ah ma si, oddio, mi intivolo sei lì? ma sei lì tu? ma ciao fai la nanna lì? ma si ah buongiorno ah buongiorno ciao fai la nanna lì fai? ah si ciao ma guarda ho scoperto dove sei ma ciao ehi tu palotta titu titu ciao titu oh come si sgranchisce le zampotte buongiorno ciao eccola qua eccola qua ma guarda un po' chi c'è ma guarda un po' ciao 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 ma guarda un po' chi c'è ciao eccola riscettino Grazie.